Ask Mr Kaighin how he is and he'll ask you how you are. Cre'n aght ta shiu? Cre'n aght ta shiu? Cur y laue aym dhyt. Cha nel, cha nel, cur y laue aym. Cre'n aght ta shiu? Cha nel eh goll foast, cha nel, no, cha nel mee jeet shen. But then we laa dy. Cre'n aght ta shiu? Ta mee braew, ta mee braew, ta mee braew. As ta'n ven, as ta'n ven ayd ersooyl neesht, as ta shiu, neen Mary, shiu cummal thie dhyt, as t'eh mie dy vel she ayd. Well, ta mish cha row mee rieau poost. But ta daa shuyr aym, she ta ny cooney lhiam. As cha bee son shen va mee forced to be goll dy boayl, goll kiarail Jim. As nish ta mee, as ta'n daa shuyr, ta mee cur lesh y beaghey ry thie aym hene. As bee dy vel yn shuyr aym, va mee forced to goll dy gheddyn kiarail Jim, ta'n shuyr aym, ta mee abyl beaghey ry thie aym hene, as ta'n neen, tra ta'n neen Mary, ta shiu abyl beaghey ry thie ayd hene, as ta shiu abyl jannoo kied ta shiu beaghey jannoo. Oh, ta red vooar, ghooinney, son shenn laghyn, t'eh mie beaghey ry thie ayd. Oh, t'eh mie, oh, t'eh mie, ta shiu abyl beaghey ry thie ayd hene. Ta nel goll dys thie as sleih elley, shen y red, as ta thie ayd hene as neen. As t'ad abyl gra dhyt, cha nel shiu jannoo, bee shiu foast jannoo tra ta mee gra dhyt dy jannoo, ny gow magh, geam magh. Shen eh. And va mish, ta mee yn shin, ta mee dy guilley shinney, ta 94 nish. Kiare, ta queig guillyn as nuy shuyyryn, nuy inneenyn. Va ram jeu ayn, va 14, va 14 truggit. Ooilley nane jeu truggit. As ren jannoo mie, jannoo mie. Paart jeu ayns America, paart jeu ayns Sostyn, as ooilley freayll goll, ooilley freayll goll, as ooilley hie, as ta queig marroo, shey marroo er y 14. As ta nane shin, ta mish yn nane shinney, as ta mee 80 blein as bunnys shey, as ta'n fer, what's the name of the younger? As ta'n nane s'jerree, as t'eh 65 blein. Oh, s'jerree? 60 blein, ta'n nane shinney, nane shinney, t'eh 80 blein as bunnys shey, as ta'n nane aeg 65 blein. Cha row yn fer shen, mish yn nane shinney. Well? Shen ooilley, as ta'n fer aeg, as t'eh 65 blein. As va'n ooilley truggit, as ooilley scoill ain. V'ad cliaghtey bee tra v'ad ram ayns shen, cha row ad geddyn scoill. Paart jeu geddyn scoill, as paart jeu dy heddyn scoill. As v'ad goll traa shen. V'ad litcheragh, v'ad goll dy scoill. V'ad son gobbragh. V'ad goll freayll dy gobbragh. Aye, goll freayll dy gobbragh. V'ad cliaghtey bee traa shen, v'ad beaghey, as v'ad goll dy scoill Jedoonee, tra va eaddagh oc. As tra va'n eaddagh oc geddyn, shenn eaddagh geddyn ceaut, cha row ad abyl goll dy scoill Doonee. Eisht v'ad lurg shen, v'ad freayll as v'ad gleck as goll, as v'ad abyl geddyn argid dy geddyn sheadagh noa son oc. As v'ad goll dy Doonee, scoill Jedoonee, as va'n head fer ayns Jedoonee, v'ad gra rish yn paitçhyn, v'ad çheet, ta shiu çheet son yn anniversary, ta shiu çheet son, bee shiu abyl geddyn dys yn goll er seshaght. Yeah, goll seshaght, eisht v'eh preaçheil, v'eh preacher himself, eisht tra v'eh er gaase mooar, tra v'eh çheet dy preaçheil ayns y scoill, ayns y scoill, tra v'eh çheet preaçheil ec yn oie dys y sleih, va'n feallagh share v'eh cur orroo dy row ad çheet son yn goll, son y tape and these and son these things. Eisht tra v'eh preaçheil ayns y çhappal, va'n feallagh share v'eh goll t'ayn oc, son çheet roish yn place shoh, v'ad goll as cur cass oc dys dorrys y thie preaçheil lesh. Cha row ad cur faid er dy preaçheil ayns y thie preaçheil. Son v'ad jeih yn dorrys as lhig yn dorrys, as eisht ren eh geddyn sleih for dy lhig, dy cur ersooyl, and dy lhig yn dorrys, eisht ren ad goll tra v'eh preaçheil, eisht reihk my chooin, eisht ren ad goll as goll lane dy oor, as ren ad cur trooid yn uinnag er y chione, ec y preaçheil. Shen ren ad geddyn for goll t'ayn yn feallagh aeg. Shen ren ad geddyn. As v'eh foast, as cha row ad molleashtey veg jeh'n feallagh elley va preaçheil ayn y fa shoh, son v'eh goll t'ayn oc, son v'eh çheet roish yn and ren ad gaase mooar as dooinney, and v'ad ooilley yn traa toiggal cre v'eh gra, dooyrt dy row ad çheet tra v'ad get out there sometime. Oh, ta shen mie. Oh, ta mie dy loayrt, foast. Oh, no, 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 oh, ta'n keayrtyn mee foddey shen neesht, and y keayrtyn elley neesht. As v'ad cliaghtey ve gobbragh foddey screeu ayns shoh neesht, as v'ad cliaghtey ve goll dys y traie as cur lesh yn, what's the name, Manx rock? Hemlock. Hein? Hemlock. No. I know it too. I've forgotten it. She, as cur er y thalloo, as v'eh jannoo arroo foddey share. But nish cha nel cur lesh red erbee voish y traie nish. Cha nel, cha nel. Red erbee, red erbee. But cha nel cabbyl oc dy cur eisht red erbee jeh yn traie. As cha nel eh jannoo veg er y traie. Va cliaghtey ve ayns Skylley Breeshey. Oh, ta mee kiart dy liooar. What? Va cliaghtey ve ayns Skylley Breeshey. 17. Mooinaghtyn orrym, mooinaghtyn. Va 111 people, 100 sleih ayns Skylley Breeshey. Nish cha nel 400 ayn. There used to be 1,100 people in Kilbride, and now there's not four. Loayrt Gaelg, loayrt Gaelg, ghooinney. T'ou loayrt Baarle, loayrt Gaelg. Yes. And then, oh, ta'n sleih nish er y thalloo nish, t'ad ooilley laccal goll dy Rhumsaa, as goll dy scoill dy Rhumsaa, as dy chooilley red nish. Cha nel ad laccal goll dy freayll er y thalloo nish, ny laccal Rhumsaa, Rhumsaa, Doolish, shen y boallin ooilley, t'ad laccal goll dy scoill as dy chooilley red nish. As cha nel ad laccal shooyl dy scoill nish, t'ad geddyn markiagh dy scoill. Aye. T'ad ooilley markiagh, ooilley markiagh nish, ooilley markiagh nish. Cha nel cassyn oc dy shooyl nish. Ooilley magh eh, ooilley. Nagh va cliaghtey erbee. Nane, jees, va tree gaaue ayns Skylley Vreeshey. Nane, tree caarree. Nane, jees, tree. Va kiare ayns Skylley Andreays, as nish cha nel nane. Ta Skylley Breeshey, Skylley Andreays as ooilley. Son ooilley? Cha nel ad laccal gaaue nish. Cha nel nane erbee ayns Skylley Breeshey, vel? Cha nel, cha nel nane erbee ayns Skylley Breeshey. Nane erbee ayns Skylley Breeshey. As v'ad cliaghtey erbee, ta nane ayns Skylley Andreays. Ta nane ayns Skylley Andreays, ta jees ayns Skylley Andreays, but t'eh girrinagh ram jeh'n traa, nane. T'eh girrinagh ram jeh'n traa. T'eh jannoo yn daa job. Yn girrinagh. But tra ta'n dooinney, tra ta'n ben faagey, as yn dooinney aeg, as yn mummig faagey, ta'n daa share, ta'n daa feallagh share dys ersooyl, dys ersooyl. V'ou son jeeaghyn son nane elley? C'red? V'ou jeeaghyn son nane elley? Oh, cha row mee abyl geddyn nane tra va mee goll. Bee shin goll dy gheddyn nane reesht foast. Well, va fer ayns Skylley Breeshey, as v'eh goll dy gheddyn poost. As v'eh goll dy gheddyn poost, as v'eh 70 blein, as v'eh goll dy gheddyn poost, as s'aym's nee yn laa v'eh 70 er c'red. But 70. Well, she, goll dy gheddyn poosey, yn laa v'eh goll dy gheddyn poosey, v'eh geddyn oanluck yn laa shen. As va'n eaddagh as dy chooilley red echey ready dy goll, jekyll dy goll. As v'eh oanluck yn very laa v'eh goll dy gheddyn poost. You see. V'eh geddyn oanluck. V'eh geddyn oanluck. Yn laa v'eh goll dy gheddyn poost. You see. As va'n nane v'eh goll dy gheddyn poost, v'eh ec yn oanluckyn. As v'eh poost roie, v'eh poost roie, as queig paitçhyn echey, as va'n ven marroo, va'n ven echey marroo 10 bleeaney ny smoo. Just let you know, mish half dy steemal Tommy Brew. Only half dy steemal as Tommy. Ah, yeah. Brother Tom Willie. Brew. What? Tom Brew. Aye, Brew. Brother Willie Brew and Billy Kennack and them. Tom Brew. And then jig shiu geeast, keayrt tra ta shiu goll, ta shiu freaylt. Vel eh goll foast?